What up, my people? In case you are meeting me for the first time, I go by the name MC Ban, so they call me the son of comedy. So your talkative online zaddy. We here live on Amebo TV. Na here we dey carry matter wey concern us, the one wey concern us inside Nigeria, outside Nigeria, you know, everywhere. We dey give it twele twele. Na so we dey do am. So, ladies and gentlemen, the matter we carry come now, you know say country, this country, e get as e be. E get as e be. We just dey pray for God. If na rapture, make rapture happen. If I mistakenly escape, I escape with that. So let's know now about this, you know, North people, their matter. You know, they no dey reason the way we dey reason. If you don't get it, forget about it. So now, things wey be say dem dey talk about this matter now. Na the matter na about bandit oga wey dem go carry come. Dem carry am come o. In case you no know, him name na Ado Aliero. Dem turban him as the Seriki Fulani by the Emir of Yandoto in Zamfara. That is Aliyu Garba Marafa, the first emir of Yandoto. Na him carry the matter. So the matter, the way e be now, imagine say dem carry person wey be say na him be oga for kidnapper, bandit, a full, like, full wey be say e get rank, three star. Na him dem take do emir, and dem talk say for the turban wey dem dey do, wey dem do, dem say 100 terrorists, 100 o, 100. Imagine how many people go lost wey dem dey find. How many people? Just imagine how many people wey go lost for that turban wey dem dey do. So dem say 100 terrorists na him attend the turban of their leader in Zamfara. And so the matter, e get as e be. Dem say even retired police DIG, dem say e dey there. You know, make the matter, as the matter be, dem give the guy hierarchy. The guy come post, e do well. So the matter now, na be say for Zamfara now, dem say dem don say the king, emir, say e don vex, say e come comot, say dem don comot one kind thing, one kind thing for this matter. See how this kind matter for this North matter, e get as e be, because person call me for show, say, "I want to do a wedding, come MC, come and help me do the MC for the wedding." I say, "For where?" He say, "Na Zamfara." I say, "Na by land I dey come or by air?" He tell me say na by land. I say, "After the money wey you go pay me, you keep money for ransom in case of iniquity." Na so that road be. And so if you dey go there, you need to fast 7 days before you enter road for that side. So imagine say person wey be say dem make the emir, emir o, na him be oga for the bandits, kidnapper. Even the turbaning wey dem do, turbaning wey dem do o, 100 terrorists attend. Retired police DIG attend. Make you know say kind people wey go lost. So if people lost now, because nowadays you no fit waka freely. You waka with your, then if you are working, you need to hold some kind, you know, for body, in case of iniquity. Anybody wey dey carry craze come, give am craze. Na so the matter be. So this matter na, dem say the event took place on July 16. Na so e be. We watch am live. Matter e loud. So na so the matter. So people don dey talk say people will continue facing killings. People will continue facing kidnapping in Zamfara with this. But some people don dey chook mouth. Government don dey chook mouth. Some kind Zamfara state government don dey chook mouth for the matter. So we go dey give you feedback for this matter. Mo dey do twele twele, make for no cause quarrel. Ladies and gentlemen, stay tuned. We see you here on Amebo TV.